Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, kita ini datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma de' minerusse, Pak. Appanna. Kita tidak tahu kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah merupakan rahasiana Puang Allah Ta'ala. Tapi Pak Ibu, tania itu to malasae mate. Tasagamai makkeda to malasae mi mate, weh, de. Benengi to malasae mate, mate manenni tu okkoro masaki. Yang kedua, tania to to matoae mate, Pak. Nasaba iya bennengngi to matoae mate, na maittani matena Pung Ajitta. Eh? Iya, siagani umurta, Pung? 74. Bennengngi to matoae mate, Pak. Mittani to matoatta mate. Tapi ternyata tidak. Namagai? Pak Ibu, tania to matoae mate, Bunda Besti. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya yang sudah ditentukan oleh Allah. Iya. Jadi di mana ngangkai hadir, Pak? Kemana na batasta? Fa iza jaa ajaluhum, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko nadapini batas pura napattentui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkutoparo de nawedding ipamunduru, iya ko pura nadapini batas pura pattentui Puang Allah Ta'ala. Makkutoni alena almarhum e, tomatoatta Haji Panu e. Iya. Iya, Pung Ajitta, iya, saya kenal beliau. Waktu ku napoda makkeda itu, mabbaju pute, oh iya, ku sempat mau kutanai. Itu ku maccarama, makkeda siaga ni umurutta, jadi sempat kutanai sama. Iya. Ya tunai seramnya. Jadi rata-rata itu purai kutanai apa masih gak mate. Oh iya, tahu, tahu. Jadi alena tomatoatta almarhum Haji Panu, Pak Ibu, tabehe tau salama. Amin ya rabbal. Beliau ini husnul khatimah. Apa nangkal sas tabehe? Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak. Apa janji Allah? Barang siapa yang sudah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Nigi-nigi tau pura palejja ajena okko tana Makkah, makkutoparo okko tana Madinah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Ibu. Pole manenni Makkah? Tuh. Oh. Tapi Bunda Besti tapassaleta lo Makkah. Iye, lo manekki Makkah. Makkedai jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya ko to pura palejja ajeta okko Makkah, makkutopa no Madinah. Jancinna Puang Allah Ta'ala yang pertama surga, yang kedua insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Pole manenni Makkah, Pak? Tapassaleta lo Makkah, Pak. Iya. Wah, tabe salah paham itu. Tania to megai duit nalo Makkah. Wah, kode, kode, kode. Ya. Oh, de naterbi pisai. Tetap kan kamu jolo aja namanya ke protes aja. Tapi tania to megai duit na itu lo Makkah to yuk dia ko Puang Allah Ta'ala. Namu mega duitta, Pak Ibu, tawaja 300 juta, ya ko de nasuppi sai berarti. Tapi di sinilah rahasianya Allah makkeda, namu mega duimu, namu muaja 300 juta, de to mulettu ko Makkah, nasaba magi, de nasuppi samu, nasaba tania matoji ya mo biko. Jadi tabe ya ko engka keluarga stres nasaba de gaga suppi sana. Tapi berarti de pa nobbiki Puang Allah Ta'ala Makkah, nasaba iya tu lo Makkah to yuk dia mi ko Puang Allah Ta'ala. Tadi tapi gadi apa? Iya. Wah, iya situ, Ustaz. Ah, makanya ya ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, Pak Ibu, tabehe napaguru kita panditata, iya natabawa rewa. Setiap di sujud terakhirta aja takkai ulutta sebelum taillau yokko Puang Allah Ta'ala paddoangenna. Aga paddoangenna? Allahummarzuqni. Coba. Coba. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Kita baca, baca. Ustaz, ai, madodong ni. Memori ya, Ustaz. Matoa ni de' na yulle makkapalae. Wedding ga ipabbasa Indonesia, Ustaz, wedding. Wedding ga ipabbasa Ogi, Ustaz. Wedding. Ai, namu je ipabbasa Ogi, Ustaz, malampe matoi, nasaba pasti artinya itu malampe. Bua talenga dalle po, baru wedding ka kasi massiara di luar tanah haram, Madinah, makkoto, Makkatul Mukarramah, iyanatu, Ustaz, malampe mopa itu. Ustaz, engka ga maponco-ponco ini, ro engka, Pak. Iya, tabe, ini, ini. Maponco ladda ini, napagguru ta panritata. Aga nero, iya ko sujud ni, cuma aja tapalleto lila. Ilalang atina. Tapaui isko sujud terakhir, tamakkada, "Eh, Puang, meloka lo Mekkah." Allahu Akbar. Ponco mi, Pak. Iya. Amalkan ki, Pak. Ya ko sujud ni, "Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana." Eh, Puang, meloka lo Mekkah. Allah. Makkedai gurutta, iya ko mupudangngi tu na jamaah e, iya tu maringkalingai pasti micawai mangkalinga. Naseng mo cule-cule. Tuli melo maneng mi je tu menre makkai dipa, tapi de nengka naillau secara khusus okko Puang Allah Ta'ala. Iyaro ko jaji ro anu e, galungnge ro, ko pura ki tu massangki nangka, melo ki ro lo umrah. Oh, nakanre apa cella panci. Di situ jaji menre. Insya Allah, iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, Allah yang akan mampukan kita. Iya ko Puang Allah Ta'ala namobbiki, namu de gaga dui, siare-are tau, Pak, okko Penrangi. De gaga dui na, Pak. Tapi pole Mekkah. Engka ketangkalinga, Pak? Imam masigi e, Pak. De sa kupandang enteng imam masigi, iya imam masigi matoka, Pak. Iya. Siare eganna imam okko Penrang, Pak. Namu seddi-seddi tu gadina masuk pole Mekkah. Kenapa? Sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu. Dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro iya, Pak, apa mula ka pesantren iya, bagairu kuamalkan, ya, alhamdulillah. No bitungaki dipale Puang Allah Ta'ala. De gaga dui, Pak. Iya ko dui iya, Pak, itu. De gaga tu dina timangnge, Pak, jama-jamang mate timangnge. Iya tau, iya tau, Pak Imam. Iya tu imangnge jama-jamang mate. Maksudna apa? Mate pi nampa engka tolai. Gak makro, Pak. Iya ko de na mate tu imangnge, Pak, sisoro-soro. Jadi makkedai gurutta jama-jamang mate tu imangnge. Maksudna apa? Mate pi nampa engka tau tolai. Tapi iya ko kepala desa, udah pa na mate sisoro-soro, melo marang itu maju. Bupati, macenne di tepa, nappa sitaung, de pa na ganda sitaung. Andi Iwan terpilih, na macenne mana ni to melo si macenne bupati. Lattu ni ko, wah, buah, lattu ni. De pa. Oh, iya, lattu ni tu. Macenne ni tau ya, Pak. Tapi iya ko imam, Pak. Meloki ga mancaji imam okko majelis. Engka tianu iwija imam. De gaga to melo pasti soro-soro toi padi. Iya. Ya ko imam masigi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tapahami, Pak? Iya. Jadi alena almarhum tomatoatta Haji Panu, insya Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal. Bahkan alena Haji Panu ya wanne, masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Karena alena Haji Panu ya, Pak, enjo na mate enjo, to semua tulisangan jo. De na mate. Hanya dipindah alamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala, Pak, alena almarhum Haji Panu. Karena kita memang manusia ini awalnya dari alam arwah, dipindahkan ke alam rahim, dari alam rahim dipindahkan ke alam dunia. Ini dunia singkat, Pak. Artinya dunia itu dana, ya, dana singkat. Artinya jadi de memang toga kata mai tokko lino. Iya. De kata mai tokko lino, pada saba iya lino artinya singkat. Dana, ya, dana singkat artinya. Bahkan makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku okko lino naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okko. Ayo, Bu. Oi. Woi. Ayo mucurita tu. Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Ya? Maliweng ni, Pak. Makanya Nabitta iya ko engka 70 tahun lo yase, cedde mi ri siddi kampung. Lele tami kampung 70 tahun ko, Pak? Kampung Haji Tato kamu? Sani urut sama ji? Oh, de' nangkalinga. Iya. Jadi ko ennenni pulona taung umuru'ta, Pak, tapakanjaki ni, paringerta. Nasaba magi, makkeda Nabitta benneng yaseki. Sangking-sangkinganna na, Pak. Iya. Jadi urut. Ucek de' mani. 2 tahun mani tangkiki, Puang. Macella ni ase, Puang. 2 tahun mani. Pokokna tatajenni. Tapi aja tosi di umur 40 tahun, de' paja, we, aja, aja. Tapi iya ko ennenni pulona taung, pastinya tu. Iya ko 40 tahun de' pada pasti. Iya, iya mi ko matoani po pasti ni mate. Tapi iya ko malolo de' pada pasti tai mate. Maksudnya, de' belum tentu ki mate malolo. Tapi iya ko tomatoa pasti ni mate. Kamu kero? Iya. Oke? De' nanulle si malolo. Ampai iya ko idi to malolo de' pada pasti to mate. Maksudnya de' pa to pasti mate malolo ki. Tapi iya ko tomatoa pasti ni. Iya. De' nama apa, de' nama malolo. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam. Iya, nononroi alena, tomatoatta, Haji Pano. Makkokkoe Haji Pano, tomatoatta, sudah berada di alam barzah. Satu alam antara pemisah dunia dengan akhirat. Okkoni monro alena. Iya. Mulai dari sinilah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membalas apa yang pernah kita perbuat di dunia. Iya, ko tau makanja okko lino, insya Allah napirasaiwi kenikmatanna okko alam barzah. Makanya iya ko tau makanja mate, Pak Ibu. Iya. Iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Haji Pano e, ri wattunna purani idio. Lalu kemudian ipawalungiwi, pura isampajangi okko Masjid Nurul Ikhlas Buae. Masya Allah. Apa kata almarhum? Qaddimuni, qaddimuni. Naillau alena almarhum makkada, "Wena, we amure, sappuseng, pasigaki na' mubawa, pasigaki na' mubawa." Iya ko tau makanja, Pak. Naillau iya ko tau bullei, makkada, "Pasigaki na', pasigaki na'." Nasaba magi, pura nabitani onroanna okko kiburu'e, sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, ayo, Bu. Iya ko tau makan, oh, makan. Tapi iya ko tau koro-koroang mate, bes. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya ko tau koro-koroang mate, Bunda. Terus masa tau koro-koroang? Ah, ya, tangkalinga, Bunda. Iya resengnge tau koro-koroang pabbiccekang. Tuli nagarra-garra lakkainna, tau koro-koroang iya. Maloppoi saddanna, okko saddanna lakkainna, tau koro-koroang iya. Tapi Bunda, tai, mapparengngerang ya, Bunda. Dosa loppo itu makkunraie bainewe, iya ko maloppo saddanna okko ri lakkainna, dosa loppo. Hei. Ayo. Dosa loppo, besti. Wedding mo maloppo saddatta okko lakkaitta, iya ko lakkai ban. Wedding mo, Pak. Tau mataru. Jadi tabe, tabe, Bunda, de' tu gaga tau maloppo kapang saddanna okko lakkainna okko buae. De' tu gaga? Ah? De' mangaku ki, mangaku ki. Oh, alhamdulillah. De' gaga tau mangaku maksudna di? Tabe, Bunda, tabe, tabe, tabe. Magi ji na makkoro sa? Aja kinangka tagerra-gerra lakkaitta, Bunda Besti, aja, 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 aja. Hargai suamita, taati suamita, karena kenapa? Itulah jalannya Bunda Besti masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pintu surganya istri itu ada sama suami. Oi, Bu. Oi, Bu. Oh, Besti. Pintu surgata ada sama suami. Ya, ko lakkai pabbiccekang, weh, namu pabbiccekang lakkaita, aja tagerrai. Ustaz, kane sisi gaga na jama-jama lakkaiku iya si matinro-tinro na, namu melo matinro siulang, aja to micai. Itulah ujiannya seorang istri. Tangkalinga bawang ni, aja na to mapprotes. Magai. Nasaba iyaro makkunraie malomo tama suruga, de' napada idi uranewe. Tangkalinga, Bunda. Aja to mapprotes jolo. Iya, pakanjaki engkalingana. Iya tu makkunraie malomo tama suruga, de' napada idi uranewe. Apa mi napigau makkunrai? Yang pertama, massempajang lima waktu bawang ni, namu de' tu massempajang sunnah. Yang kedua, mappuasa bawang ni okko uleng Ramalang, namu de' tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami, itu gampanna. Magampang ka taat kepada suami, Bunda? Mawatang ka atau magampang ka? Magampang mawatang? Apa diasang? Oh, Pak, magampang mawatang nasang. Ya. Istri yang senantiasa membahagiakan suaminya di dunia, nanti ketika dia sudah meninggal dunia, akan dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku masuki. Alhamdulillah. Itu titik kanjana, Bunda. Cukup taat kepada suami. Appalanna makkunraie, tabe Bunda di, kujelaskan cedde di. Appalanna makkunraie, Bunda, appalang lopota tania okko sempajatta monro, tania. Appalang lopona makkunraie tania okko puasana monro, tania, tania okko sakka'ta, tania okko sidekkata, tania. Tapi appalang lopona makkunraie okko bapa'e monro. Tangkalinga? Degaga na bapa'na? Tabe, Bunda di, iya tommi ro engkae lakkainna. Ero degaga lakkainna, sabaraki. Tabe, he, mapa nangka Ustaz, appalang lopona makkunrai engka ya okko uranewe monro? Tabe, tabe, Bunda. Melo kenro? Oh, melo kenro. Tabe, Bunda di, tangkalinga di, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, tatongko-tongkokang anrena lakkaita, Bunda Besti, biasa mo tatongko-tongkokang anrena Bapak e? Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa mana mangga tongko-tongkokang anrena? Aja ni tanai. Oh, biasa moki, Pak. Alhamdulillah. Oh, biasa to, Dek. Kenroi bene ne, Bapak e. Tabe, tabe, Bunda di, tabe, Bunda di. Luar biasa tu appalatta, Bunda, ya, ko tapassadiang anre lakkaita. Barang siapa yang menyiapkan makanan suaminya, kata Rasulullah, iya ko nanre lakkaita itu, Bunda, iya tu anre tapassadiangi, padai appalanna melaksanakan haji dan umrah 100 kali, kata Rasul. Itu, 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 itu. Bu. Bu. Iya pale ko de taulle lo umrah, Bunda, cukup siapkan saja makanannya suami di atas meja. Passadia bawang. Ya. Itu, itu, itu. Luar biasa nih. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, Bunda Besti, wae rinung. Wei, Bu. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi teng, iya ko de gaga teng, susu. Ma bakkara ka susu tu micawa. Iya ko de gaga susu, wae pute na. Iya. Tapassadiangi tongko-tongkokengngi ko yase'na mejangnge. Alliang memang ni jekka cair, tassimetere tanrena alliangngi. Tabe, tabe, Pak, iyaro ingarang mopi atau mataku riolo ya, Pak, we, anre pa kacanu, nappa maka raja. Akkara mokka iya ko ammaku, apa je nako rajanna jenna mbokku isa. Akko to iyaro na. Weh, ternyata pura mani kubaca ro, boy, bah. Luar biasa ji pale amparan. Torioloi de nangka nissengi pai, Bu. Cuma pangadaranna mi lokko ri lakkainna, tapi de nossengi appalanna. Ternyata, Masya Allah, barang siapa seorang istri napassadiangi wae rinunna lakkainna, natongko-tongkokang yase'na mejangnge, iya ko nainung iyatu lakkaitta Bunda Besti, apa kata Rasulullah? Pada yappalanna iya ko mappuasa sunnaki 1 tahun lamanya. Hei. Hei. 1 tahun lamanya. Nah, iya to naje makkunrai makkoke. Masya Allah. Engkani kasi lakkainna pole galungnge, engkani pole kantoroe nagoraini. Oma! Makkedai benena, "Aga je?" Malupuki. Weh, nagorai pampang mi lakkainna. "Oh, nange mopa tu ele, namanasu nanremu, engka tu ko rice cooker." Iya tu pakanreangnge sibawa kajue engka tu lamari biasa mupaenrekang 20 tahun yang lalu, engka tu ilalang okko tu lamari bonyo itu. Iya ko pura ko manre habis sai pennemu ah. Oh, biasa ya Bapak. Wah. Pengalaman ya Bapak. Biasa-biasa engka makkunrai makkoro pade. Ih, iya tu aja timunna tu makkunrai si ongko goreng. Bisa pennemu ah, pura ko manre ah. Oh, kajolo mambali bola he, bolana mademmu e. Hah? Tabe, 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 pada iya ko engka makkunrai okko bua makkoe pae tabe he, milo tulung aja tasalai, pa aja tasalai. Aja tasalai pa iya ko engka makkunrai bini okko bua makkoro. Yagi pale tatambaiwi. Garisi se. Masya Allah. Di, Ibu, di. Tapi de to gaga makkoro kapang ko bua di. Wita maneng je tapata Bunda wi, waja-waja penghuni surga maneng ki. Amin ya rabbal. Bercahaya maneng je wita tapata Bunda Besti. Iya, gara-gara cahaya lampu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Magero. Tasuro ngaje paja. Biasa to itu sih di strategina ibu-ibu ya, ko engkana anak-anak tu nakabibbi na supaya kerra ya, paja na ko ustaz. Iya. Cala, 10 menit mana, Pak? Tapi he, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat ghairu salihah," tulisuna. Makkedai Nabitta, iya ko tau maja sipa mate, Pak. Iya, tau maega bombe'na mate. Iya, iya, iya. Oi, Bu. Oi, Bu. Besti. Si bombe. Itu kata si bombe, oke? Alhamdulillah. Aja kita si bombe-bombe, Bunda, weh. Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Terus saya mau tuh dia memutuskan tali silaturahmi. Si bombe. Aja, aja, aja tapandangeng tu si bombe, Bunda, aja tapandangeng. Mapa jana melo si bombe-bombe, magai. Magai. Hei, magai na melo ki si bombe, ma gara-gara aga. Oh, de to gaga. Oh, iya, iya. Aja ki si bombe, bombe. Makkedai Nabitta, "Wa in kana ghairu salih," iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombe'na mate. Begitu dia sudah disolati, nailaui okko tau bule loki burue, "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" Eh, amure, eh, anure, eh, puceng. Terus masa puceng? Iya, sapuseng. Weh, sapuseng puceng, eh. Palisuka lo bolaku, palisuka, meloka mubawa lo kenro, palisuka, ya wailaha. Aina tazhabu biha? Iya ko tau maja sipa mate, Pak. Nailaui, maka palisuka lo bolaku, mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan oleh Allah siksaan kuburnya ketika dia diturunkan di alam. Iya, pitamme mani passessana ko Puang Allah Ta'ala. De' mina yangkalinga, Pak, Ibu sidang jamaah. Benneng yangkalingai, Pak. Iyaro tau bule e to mate, Pak. Naddimparang itu mate. Nasaba to maja sipa iya. Di sinilah rahasianya. Makkedai topanritata, bennengngi nangkalingai pabbulle to matewe, gora-gora to matewe. Nampi bawang toi, to maja sipa toi pale. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi alena almarhum Haji Panu di alam barzah malam ini, bahkan ongkang-ongkang kaki, nalaoi malaikae, malaika. Mapa je nakua je kasi taranna je kiburuki, kenapa begitu bersinar saya punya kuburan, begitu terang saya punya kubur, wahai malaikat? Mapa je nakua je kasi loanna je kiburuki naseng Haji Panu e. Makanya malaikat, hehe. Haji, keluargata okko bua. Sipulung-pulungi, narampe aya'na Puang Allah Ta'ala yang ngajianna. Irampe haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nassidekka topi wijatta okko bua iwennie. Iya. Apa yaseng tassidekkang usaha tabe, Pak. Iya ko puraki maccarama matu, iya ko pura na millau doang, insyaallah. Massu'ni matu kotae. Tapi Pak, aja tapandang entengi. Meloi massedekka keluarga besarna almarhum Haji Panu. Iya ko tanre itu Pak kotae matu tu. Engka moga kota matu, Bu. Iya ko tanre matu kotae itu, Pak. Panadae ga? Cantik manis ga? Jalangkote ga? Resoles. Kangi meja itu, Budi. Iya ko engka cara tasia, iya ko dega jalangkote panada. Iya ko dega panada cantik manis. Ko dega cantik manis resoles. Iya lo na usah sikaporo ga onde-onde ga. Sama kone. Ku apala mate ni yawana bosarai. Kue coklat. Pak De? Iya ko tanre tu panadae, Pak. Purai tanre motoki matu massempajang tangnga benni. Oi, Bu. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Motoki maga? Biasa maneng moki moto tangnga benni, Pak? Tapi, Pak, aja tapandang entung itu temewe. Ternyata iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. De' na yang manenna to matinroe, yaleng nikma ko Puang Allah Ta'ala. Makanya tu panritata, nikma itu pammase itu. Nasaba magi alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, de' na yang manenna to matinroe, Pak. Badi? De' na yang manenna to matinroe, yaleng nikma ko Puang Allah Ta'ala melo teme. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, hehe. Oto nakko. Maksudna makkai Puang Allah Ta'ala, oto massempajang. De' apa je idi ko meloki teme. Biasa lalo de' naibukka matae to teme mato. Makkoro, Pak. Padahal alarm nalengi Puang Allah Ta'ala makkeda, oto ni. Besti di? Biasa maneng moki moto? Teme? Ini, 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 Pak. Iya ko tanre ni matu itu panadae, Pak, motoki massempajang tangnga benni. Masya Allah. Diniatkan atau tidak, engka mopi energina jalangkote, engka mopi energina cantik manise, engka mopi energina sikaporoe. Motoki massempajang tangnga benni, tattappa toi masolo yappalanna lokko ri alena almarhum. Alhamdulillah. Diniatkan atau tidak. Makanya tabe, bunda-bundaku, mapparingarrang, iya ko engka cara tasia makkoe, Pak. Makanya jami matoki massidekka. Makanya iya ko purai kira-kira makkada 50 tau melo engka 100 tau, iya ko 100 tau takira-kira tapagennai 200 dos. Untuk apa ero 100 e, Ustaz? Tapabokongi lisu tau engkae. Nanre anakna okko bolana. Nanre lakkainna, iya ko de'na hadir lakkainna. Nanre bali bolana. Setiap mereka berbuat baik, setiap itu pula masolo yappalanna lokko ri alena. Jadi tabe di, Ibu. Sahibul musibah aja taponroi, jalangkote sama tua. Bagian, bagian. Aja kita engka taponro. Mawari bawang mi tutu. Talengi tau. Iya, apostasi otomatis nih. Iya. Na de paje tu pole, engka memang na kompe-kompe untuk ustaz e. Iya. Jadi, idi mi wasero, idi mi kuillau waro. Iya, Budi. Biasa saya pesankan bunda-bunda bestiku, iyaro idi makkunrai, ko meloki lo mattasia, apa mula makkokkoe bawaki kompe-kompe. Iya, tabokongi lisu, tapabokongi lisu to. Tapalebbiwi kotata, tapabokongi lisu. Nanrei wijanna, nanre bali bolana, Masya Allah. Setiap mereka berbuat baik, maka di setiap itu pula tassolo appalanna lokko ri alena almarhum. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu ampai kattabe. Tette serani je? Eh? Lanjut tette siaga? 9.30? Boh, itu apa tuh? Kuburan ni paja na dibadi. Tabe, angka dua natajang alena almarhum Haji Panu. Tania makkada almarhum Haji Panu bawang tomatoatta, tapi untuk idi maneng, Pak. Angka dua natajang tomateta itu, Pak. Yang pertama, yang natajang tomateta, Bunda Besti, adalah doa. Taello doangi tomateta, Pak. Apalagi iya ko lo yolo ni tomatoatta, taello doangi. Apa doanya? Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Tapala manengi, Pak, doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum Haji Panu. Enro anakna Pung Haji. Ero natamai kamar e? Oh iya, iya. Tabe he, wijanna almarhum Haji Panu tello doang. Nasaba magi, iya tu ko tomatoa mate, yang pertama, yang utama dia tunggu doanya adalah anaknya. Rio paga, rio paga tomatoa, be, nah, terima kasih banyak, nah, mereka. Mapa je nakuasa terangna je kiburuku e. Ini cahaya dari mana, malaikat? Makanya malaikat e, anakta okko mua, millau doangi, massampajang, millau doangi. Inilah yang menjadikan asbab Allah luaskan kuburanta, Aji. Allah terangkan kuburan. Weh, terima kasih banyak, nah. Insya Allah. Di, Ibu, tadi di anakta, Bunda, tadi di. Tapassikola agama anakta, ya, Bunda. Tapassikola agama anakta, Ibu. Tapassikola agama, magai, iya mitu anakta itu millau doangangki. Iya. Tadi di anakta, Pak, di. Oh iya, kasih anak. Oh, matinro ni kasih. Oh, tajani panadai, nak. Dia nak. Dia nak minta, nak. 10 menit, insya Allah. Jadi ini anakta, tapassikola agama, tapattama pesantren, Pak, nasaba magi, iya mi anakta, iya ko to mate na, Pak. Iya anakta millau doang. Setiap anakta millau, eh, Puang, addampeng kasi dosana, kasi dua pajajakku, kasi amboku tu, kasi Puang, liwat tu, kasi batena makeris untuk ya bawa. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Iya, makanya ko tadi dia, nah, tapassikola agama. Di, Bu, di. Ibu. Oh, Besti. Iya mitu anakta, Bunda Besti, millau doang. Sampai mate itu wijae naillau doang tomatoanna. Dia kena kua, 74 taung umuruna tomatoatta, naillau doang mupi tomatoanna, dia pada. Besti, anakta mi taharap, illau doangekki ko mateki. Iya ko lakkaitta. Belum tentu. Jangan tunggu doanya suami sampai mati, Bunda Besti, apalagi malolo mopi na mate kio. Aja. Yang kita tunggu doanya adalah anak. Makanya didik anak kita mulai dari kecil. Iya ko lakkaitta. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi millau doang. Asse pakanyawana, Ibu. Ada pangikut. Tapi wedding jaji 3 puleng maccan. Wedding jaji 5 puleng ni mateta, Besti, bot. Meloka makkutana, Bunda, ko pura botting kira-kira nillau doang mopi ka to de? Dia untuk tu makan. De na marengarang. Saya ceritakan kisah tu kisah, Pak. Iya. Dalam kitab Al-Munadir yang dikarang oleh Syekh Syarifuddin bin Salama Al-Qalyubi. Iya. Ulama besar ini yang namanya Saleh Al-Mursi, melo i lo massempajang subuh ko Masjid Jami, dalam riwayat itu dijelaskan. Kebetulan dalam perjalanannya beliau mita kiburu. Iya. Tidak lama beliau berdoa di atas kuburan itu, nasalai. Lettuni okko masigie, loi massempajang subuh. Pas pura massempajang subuh, mapu mana nappanna toha cakkaruddu ladde iye panrita ini. Matinroi, ditidurkan oleh Allah. Ternyata begitu dia tidur, dia bermimpi, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Dalam mimpinya ternyata dia melihat dia rona ro tau engkae okko kiburue, ternyata dibangkitkan oleh Allah. Moto manengi mabbaju pute untuk menunggu kiriman dari keluarganya ditinggalkan. Tapi ada satu seseorang yang duduk sendiri, ini yang didatangi oleh Saleh Al-Mursi. Maka tosiki idi namasaraki pole okko rombonganna penghuni kiburuta ro naseng ai. De je na gaga naseng ya rampe-rampe kakasi. Ibage-bage maneng itu pandemi, semuanya berisi cahaya, itu adalah doa yang dikirimkan, sedekah yang dikirimkan oleh orang yang mereka tinggal. Tapi iya kasi de nangka. Wattukku mi kasi pertama naillau doangang kasi lakkaikku. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Dalam riwayat itu makkada, pertamaku mi kasi mate na naillau doanganga. Tapi setelah itu, purani mallakkai, nallupai na kasi de nanangka naillau doanganga. Akhirnya itanai makkada kenroki monro. Iya. Ipudanni alama'na, tiba-tiba terbangun Saleh Al-Mursi. Naloi ciseng iyaro alama'e makkaroang ke okko tu Lapalopo. Okko iliweng itu Masjid Bua, lekokkana kita malorongnge. Makkoro jalan ceritana ro. Naloi siseng makkarangka tu bola batu. Iyalona ro bola batu, engka tu bola aju, okkoni tu, contoh mi, contoh. Nalaoini makkada, "We, opa, engka gaje baineta mate naseng ai engkai maittani." We, tabe, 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 tabe. Biasa mo kasi taillau doangang naseng, we, iya tu masalah, wallupaiwi. Salama je pura ka botting kasi memang de nangka wangkaling. Tabe, Syekh, engka kasi dui walekki 4 juta, tassidekkangngi kasi atas nama istri saya. Masya Allah. Nassidekkangngi ero panritae. Malam Jumat berikutnya, tertidur lagi ulama ini. Naitani kasi iyaro makkunrai bergabung dengan penghuni kubur yang lain. Mario ni, mario marennu ni menerima doa dari suaminya yang ditinggalkan. Jadi tahu ya, Pak? Opa, opa. Doalah yang ditunggu oleh orang yang sudah meninggal aja kinang ketallupai. Iya. Yang kedua adalah tassidekkangngi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Setiap kita bersedekah, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kubur. Iya. Tabe. Iya ko to mate, mate ni, labani lo ri pammasena tomatoatta he. Iya ko weddingi, iya ko engka sagennatta takkarobangangi. Engka si tau makkutana, "Ustaz, wedding ga yakkarobangeng tomatoa?" Makkada, "Uhu, de nawedding. Harangi. Madosa iya ana'e ko nakkarobangengi tomatoanna." Iyami wedding yakkarobangeng, sapingnge mi siwa bembe'e. Tapi ko taniakang untuk takkarobangeng, cocok. Ustaz, mate ni kasi ammakku, tapi pura moi makkaroba. Tapi, Pak, iya ko takkarobangeng mopi tomatoatta, artinya kurban, pahala kurban itu menjadi pahala sedekah buat dia. Taniakan. Takkarobangeng. Ibu. Pada maneng ki makkaroba? Oh, alhamdulillah. Iyatu olokolo takkarobangnge li quruniha wa asyhariha wa atlafiha, tanduknya, bulu-bulunya, kuku-kukunya akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu takkarobangnge nanti akan menghadap nanti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan memberikan syafaat kepada mereka yang pernah berkurban di dunia. Oba. Oba. Orang. Akkaroba, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kau." Ganna natu dalle walekko natu Puang Allah Ta'ala, 10 ko siddi uleng tulo mattasi. Kita aja tapandang enteng itu pattasi, Pak. Mega tu dia itu pattasi itu. Ih, nakala-kala itu aja napagawe itu pattasi itu. Iya, ko panengi. Oh. Mega rini tu, Pak. Makanya tabe makkeda Puang Allah Ta'ala, 10 ko siddi uleng tu. Wale dalle naseng Puang Allah Ta'ala. Wale kesempatan sappa duit naseng Puang Allah Ta'ala. Dua mi ko illau, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko purana ko kuwale dalle, yang pertama yang saya minta kata Allah, fasalli, assampajangko. Yang kedua adalah wanhar, akkarobaki. Itu, Pak. Jadi perintah kurban itu adalah perintah Allah. Tapi, Pak, iya ko oto de nangka dipikiriki ko meloki makkredit, Pak, di? Satu bulan siaga kreditna otoe, Pak? Mariawa 3,5, Pak, mariawa, Pak, kami mariawa. Iya. Pak, iya otoku, Pak, 3,5. Jadi kupahangi. Itu pun mariawa, Pak, oto kali ya. Iya, oto gendo mi. Oto biccu. Iya. Iyanaro, Pak, iya ko nadapi si tanggal 25. De nanappa kalassonna de nakkada pipi, nakkada, "Kredit, kredit, kredit." Nasohe, "Wajaka, wajaka, wajaka." Tanggal 30, Pak, jatuh tempona. Tanggal 25 berubah ka kalassongnge. Tanya na, "Pi, pi, pi. Kredit, kredit, kredit." Apa itu sih? Iya ko oto, Pak, de nangka dipikkiriki wi. Weh, ko nadapi jatuh tempona, kalau mangata lo kainrang-inrang, Pak. Ya, Pak, di? Loki jolo millau tulung ko keluarga. Ji, angka ji jolo pasi anu ko jolo tu. Be, jatuh temponya kere yo to. Iya ko motoro, Bu, de nangka dipikkiriki pasti senna karoba. Pura sipikkiriki, pikkiriki si. Akkaroba ka gaje ro, apa gaje ro. Ai, iya ko makkaroba ki melo apa ni makkamaja ada nak. Bateta mappikkiri, Pak. Ternyata makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, memang syaitan selalu hadir datang membisikkanmu. Aja na makkaroba, aja na. Rugi ko, pura nako makkaroba." Dibisikkan syaitan. Padahal 2,3, dua koma siaga koe, Pak, Ibu? Iya, 2,4, 2,5, 2,3. Wih, batena pikkiriki pura siki tinro liu si. Yang motor kapang tinro liu di? Pura siki liu. Tongko si, ipikkiriki, oh, makkaroba gaje ro, ais. Apa gaje ro? Ais, aja mana? Wih, ternyata syaitan hadir, Pak. Padahal apapun yang kita korbankan itu, itu adalah bukti cinta kita kepada Allah Subhanahu. Insya Allah, maka itu panritae, nasalli Puang Allah Ta'ala, liwa peganna itu napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nasellewi itu pura takkarobangan naseng Puang Allah Ta'ala. Ini janji Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Lanjut sih. Jadi, ayo, pada itu kematin romana nih. Tassidakangi to mate tatello doangangi tassidakangi. Di assidakkaki undang, assidakkaki, assidakkaki. Iya. Takkarobangi to matoatta aja kinangka tallupai. Rio pagaha, rio pagaha to matoae, iya ko engkaki millau doangangi, engkani mahangkaki passidakkangi, masya Allah. Tapi, magi nak? Sessa pakakasi to matoae, cilaka pakasi to matoae, iya ko engkani ko yawana callirokna kiburu. Malaika, maaf ini nakko kasi petanna je kiburuku e. Maaf aja kasi nakko cikana je kiburuku e. Apa kata malaikat e? Anakmu mallaga yokko lino, nallagai waramparammu itu pura tapassadiangi. Wih, naudzubillahi min dzalik. Aja ki nangka talagai waramparanna tomatoatta. Aja. Ya. Satu ketika sahabat kumpul dengan Rasulullah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, sahabat, meloko ga mita ahli neraka berjalan di atas dunia?" kata Rasulullah. Makkedai sahabat, "Oh iya, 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 Rasulullah. Niga nero Rasulullah?" Makkedai Nabitta, "He, iya ko meloko mitai ahli neraka berjalan di atas dunia," kata Rasulullah, "lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Nallagaiwi waramparanna tomatoanna. Tapi aja. Ibu. Ibu. Aja. Engka tellu dosa, Pak, ikabbua. Dosa besar yang kita buat ketika kita bertengkar gara-gara harta warisan orang tua. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tua, dan berdosa kepada keluarga. Tette naki sisala-sala. De nawedding de. Padi? Pasti putus hubungan silaturahmi, Pak. Iya ko tallagai waramparanna tomatoatta, pasti de nawedding de. Inilah dosa besarnya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akan perlihatkan engkau di dunia balasannya dan engkau akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala di alam kubur. Ayo. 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 Oh, mati doang. Iya, makkoniro kapang wale siparengngerang apa Ibu di? Aja nakko makkutana maka ditambai pi gatu de. Ah, tambah. Ana matinro ki tu besti. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya tahu Pak Ibu. Iya, alena almarhum Haji Panu syukuruki idi bijan. Kenapa jangan kata syukur na mate? Bersyukur karena beliau insya Allah sesuai dengan janji Allah surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tabe he, aja ki kasi tacarepaiwi, aja ki kasi tapapettangiwi kiburu'na tomatoatta. Artinya apa? Kita anaknya yang ditinggalkan selalu mendoakan beliau. Iya, tello doang. Iya, tello doang itu mate itu. Aja ki nangka, aja ki to pada Haji Kadir okko, sungguh minasa Haji Kadir, pada itu aseng Haji Kadir okko, Pak. Terakhir. Hah? Oh. Iyaro Haji Kadir okko sungguh minasa, Pak. Nappa siminggu matena lakkai bainena botting. Oh, betta iyaro, betta iyaro, Pak. Iya. Sipulungi majelis taklimna Nurul Ikhlas Bua. Jalan ceritana. Nalaoi Haji Kadir. "Assalamualaikum." Makkeda Haji Kadir, "Niga cero tau yolo ro?" "Nia ko je tu iya je majelis taklim." Makkeda Haji Kadir, "Me, magaki?" "Besti-besti." "Eh, Haji, lemmuna nyawamu. Nappa siminggu matena je makkunrai lona ko botting." Makkeda Haji Kadir, "Magai?" "Natanya to duimu." Iwaja duppai. Makkeda ro majelis taklim, "Eh, Haji, Haji, Haji. Kuparingerrangi mi." Makkeda, "We, de'pa kasi namarekko tu kasi Haji makkunrai okko kiburu elo na kibotting." Oh, de memang namarekko nasaba pabbosia. Macapila to. Akkadai ro majelis taklim mi, "Waji, iyaro je riasengnge makkorong, oh, Ji, tania to je ero. Lo mapparingerrangi ki makkada, we, nappa kasi siminggu tu kasi matena je makkorong. Olo kasi mutapara-paramui." Makkada Haji Kadir, "Oh, melo ma muparingerrangi." Aja na muparingerrangi ka ko iya. Makkada majelis taklim, "Makatosi. Engka ro he bali bola he lo muparingerrangi. Makatosi ro jima, engka ro jimamu e. Makatosi ro jimamu, engka ro jimamu e, de'pa mate bainena botting iyaro lo pudang." Liwa pi jimamu, Pung Haji. Iya, apa nasengngi mettani matena je makkunrai kan? Sehat mopi bainena wajan ini kan? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya tabe Pak Ibu, iyaro idi tomatiwi, iya kulle lelo ri pammasena keluargata, tomatoatta, baineta gi Pak, lakketta gi Bu. Jangan pernah untuk didoakan dan jangan pernah lupa untuk disedekah. Apa yang kita sedekahkan itu, Pak, insya Allah orang yang bersedekah mendapat pahala dan orang yang kita sedekahkan juga mendapat pahala. Itu idi to massedekah. Aja to makkada apa, oi, massedekah ki degaga jadi lolongang angka besti. Akkarobak itu, wih, luar biasa. Apa kata Rasulullah, yako to makkaroba, "Wa kulla sya'ratin hasanah," setiap satu bulu-bulu dari hewan kurban yang kita kurbankan itu satu kebaikan. Nasiaga bulu-bulunna sapingnge? Pura ga tarekeng. Siaga bulu-bulunna sapingnge, Pak? Siaga bulu-bulunna sapingnge, Besti? Setiap bulu-bulu itu, wa kulla sya'ratin hasanah, satu pahala, satu kebaikan. Alhamdulillah. Bapak Ibu sino. Oh, kasi melo ladde ni manre beppa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuani ro kapang ala siparang-arang, Bapak Ibu aja nak makkutana makkeda itambai piga to, de. Yang jelas melo nappaja. De. Pak, liwat tosa di pelai na de gaga tisi pasajanga. Ya, engkai marica ni saya surbak, marica ni, Pak. Iya, napakku napajinnai. Na de toji gaga wita perasaanna tuan rumah e, makkeda, "Ih, mamminnya kasi ustaz, alangi kasi tisu." Tapi ya, engkai, Pak, marica ni, Pak. Memang aja itu surbangnge, patane itu belo-belo tu surbangnge, papasusu puso ya ko engka tau punna sara de na mengerti. Iya, aku betul, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa lanjut? Oh iya, makanja tu di Bunda Besti, makanja tu di sudah tu. Iya, engka pa he. Engka ke jalangkote, engka ke jalangkote lala. Engka jalangkote? Tapi makkutana ka engka jalangkote lala? Taparessa tu jalangkote, Bunda Besti. Iya, ko makadani tu jalangkote, makko tu kadona na bittiku, makko kengke he. Aga, melo ko patudang, bukan nakadua natu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta iwenniwe Pak Ibu, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilo doang alena tomatoatta ya. Almarhum Haji Panu, insyaallah rilongana. Mudah-mudahan engkai yaddampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaloangi ko kuburu'na Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancajiwi kuburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Fanu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu ya Allah. Puang. Tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Haji Panu, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, maega tongkasi pakkasiwiang pura napigau almarhum Haji Panu, ya Allah. Tatarima madecengi kasi Puang, tapalapi-lapi appalanna sininna ibadana almarhum Haji Panu, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na rawdatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, liwatu kasi batena tomatoanna mappoji anakna. Lokko ri almarhum Haji Pang, ya Allah, liwa tu napojinna ambo'na Puang, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Haji Panu, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna Puang. Ana ampona almarhum Haji Panu, ya Allah, napancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duae pajajianna, ya Allah. Wija-wija tuli massidekkangngi indo ambo'na, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah, warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.